Dua na gauna meu dolea ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki. Turaga vakavanua, vakavuvale, vakalotu, sa tau tiko ena siga levu edaidai, ena yalo e vakavinavinaka kei na yalo e rokova. Vinaka vakalevu na veivakamenemenei vakaturaga. Sa tau tiko na vosa ni veikidavaki vua na ilesilesi ni Bose o Viti ena mataka edaidai. Ka levu na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na veivakataukeitaki. Sa dina ni da sa mai tu ena dua na vanua tani, sega ni takali se taqusi vakarawarawa na itovo kei na ivalavala eda vakavulici mai kina, da vakaisulumi kina ena itovo kei na ivalavala vakavanua vakaturaga. E sega ni mai yali ena vanua eda sa tiko vulagi kina edaidai. Dolei ga vakalekaleka na vosa ni veikidavaki ena mataka edaidai, sa vaka ena kena levu. Naka, naka. Kerei au voli mai na turaga na italatala ke rawa niu mai dolava ga vakalekaleka na nona ivunau ena mataka edaidai. Sa dina ni sa balavu na noda dabe. E vica ga na veiulutaga lalai ga meu tukunikataka na nodra ulutaga ena mataka nikua, meda yaco kece ki tai. Meda yaco kece ki tai. Sa kena ibalebale na ulutaga ya, meda yaco kece ki tai, me kakua ni dua e biu tu mai, se dua e mai lutu ena ilakolako oqo, meda yaco kece sara ki tai. Na gauna eda vuli mai kina, mai na fomu 1 ki na fomu 7, sa lai da dewava yani na tertiary, sa da yacova yani na vuli torocake kei na kena cakacaka, da sa lai yacova e dua na tai ni bula. Sa da lai cakacaka, da vakamatavuvale. Na ka kece eda qarava e vuravura e tiko na kena icavacava. Sa kena ibalebale na qaravi itavi e tiko na kena icavacava, na noda cakacaka, na noda vuli, na veika eda bula, eda bula rawata, se bula veimaliwai kina, e koto na kena icavacava. Se ni da vakarau toki biubiu mai na dua na vanua, meda lako ki na dua tale na vanua, eda lako, eda na lai cava kece ki na noda ilakolako ya. Ki na tai ni vanua eda lako kina. Na nona ibole o Ravomu, tukuna o koya, se mani vakaevei o kemuni na ika lelevu oqo, eda lako tiko ga ki tai, eda na yaco kece yani ki tai, me vaqo toka na nona ibole, i Namuka vata ga nikua. Eda na yaco vata kece ga yani ki Namuka. Se o liu, se ko qai muri, eda na yaco vata kece ga. Sa kena ibalebale, na noda bula e vuravura edaidai, eda sa sega sara tiko ni kila na gauna eda yaco yani kina ki na noda tai ni vanua. Rogoca vakavinaka, na noda bula e vuravura edaidai. Au sa tukuna oti mai cake ya, ni da vuli mai na fomu 1, na kalasi 1 ki na fomu 7, da dewa yani na vuli torocake, sa lai rawati na cakacaka vinaka, sa tiko na matavuvale, sa i koya sara ga na noda icavacava e vuravura. Ia na lotu e tiko na sala e sasaga, susugi kina na bula vakayalo, e yadudua ni turaga, marama, cauravou, na goneyalewa kei na isolisoli, meda yaco sara yani ki tai. Na Joni 14:6, kaya o Jisu, au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai ka qai mai kauti kemudou, mo dou tiko tale ga na vanua kau sa tiko kina. Jisu sa mai vakacavara e dua na cakacaka, sega ni cava ga e vuravura. Sa mate, sa tu cake tale mai na mate, sa lai wawa mai ki na tai ni vanua eda sa vakanamata tiko yani kina na kai vuravura edaidai. Ena Iperiu wase 13 tikina e 14, ni sa sega na noda koro meda tiko vakadua kina eke, dua ga eda na vakasaqara ena muri mai. Ena Filipai na wase 3 tikina e 20, eda sa lewe ni koro mai lomalagi ko i keda, sa waraki keda mai kina na Karisito na noda Turaga. Na Vola Vakaibalebale na wase 4 tikina e 23, mo vatawana sara vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Sa kena ibalebale vei kemuni na turaga kei na marama, sega ni da sa soli bula ga nikua me da sa rawata na bula tawamudu, me vaka au a vunautaka na macawa rua sa oti. Vuqa na italatala edaidai, vuqa na dauvunau edaidai era tukuna tiko ni o soli bula ga o sa rawata na bula. Ia taro, vakaevei kevaka o soli bula nikua, qai o lesuva tale na nomu itovo makawa, nomu ivalavala makawa, na gauna o mate kina o curu ki na bula tawamudu se sega? Sega. Sa kena ibalebale mo vakarautaki vakavinaka me da rawa ni yaco yani kina ki na tai oya. E rua na ka e koto. Gadrevi kina na vinaka, gadrevi kina na dina, me vaka na lesoni nikua, na Vakarua na wase 17. Vakamatei na manumanu, na me se na sipi, me kakua ni tauviduka se dua na ka ca e tiko ena tiki ni manumanu oya. Baleta na cava? Na kena itinitini, ena kau o tagane kei na yalewa, e rau na lai vakaviriki ena vatu me yacova na nodrau mate. Na ka au via tataunaka edaidai vei kedatou na ivavakoso vinaka oqo. Rua na ka, mo tamata vinaka, mo tamata dina. Ni o sa tamata vinaka, o tamata dina, o na yaco ki na tai ni koro oya. Au sa tinia na vakasama lekaleka. Eda lako tiko ki tai. Sa gadrevi na vakarautaki keda vaya. Wili Vola Tabu, masumasu, nomu tiko taudua ena mata ni Kalou. Baleta na vuna oqo. Nodra biubiu mai na Isireli mai Ijipita. Ra qai lakova mai na tuakaitua, qakilo, kei na ulunivanua, na vanua e dusimaka na Kalou vei Mosese me kauti ira kina, na kena takoso vei na wasawasa Davodavo, me ra yaco yani ki tai ni vanua. Ia sa na dua. Sa ra lomatarotaro, sa ra vosavosa na lewe vuqa, sa ra qai kaya, o, e vinaka cake meda tiko ga mai Ijipita. O sa kauti keda mai ena loma ni vanua lala oqo, vanua liwa, meda mai mate kina. Sa tiko mai dakudra na mataivalu ni Ijipita. Sa ra yaco yani na Gulf of Aqaba, ko na vanua ra mai wawa kina na Isireli. Sa ra tu na nuiqawaqawa. Sa tu e matadra na wasawasa, sa tu mai muri na mataivalu ni Ijipita. Sa ra qai vosataki Mosese. E qai tukuna na Kalou vei Mosese, Mosese, na cava tiko e ligamu? Tukuna o Mosese, na ititoko, dusia na wasawasa. Nona dusia na wasawasa ni ra takoso oqo ni sa yakavi na vanua. Sa tekivu me lutu mai na buto ni bogi. Sa qai dusia o Mosese. Sa qai veivakailesu tale na ua. Vivini, sa qai tu na vanua mamaca. Baleta na cava? Me ra lako na Isireli, me ra takoso yani ki tai. Kemuni na turaga kei na marama, ia na oga ni vuvale kei na kena itavi, da lako mai, meda mai sokalou, meda mai vakadabo isoro vua na Kalou. Sa dua bulu ga, se vakaevei na vanua eda tiko kina. Ra tiko mai Viti na watida, na luveda, se o tiko i ke, se o tiko tale mai na dua tale na tai ni vanua, e dua na sega ni dra ni bula ni matavuvale. Sa i koya na vanua ya, eda na yaco yani kina ki tai. Na nona ititoko na Kalou sa i koya na nona vosa bula. Same 119, tikina e 105. A nomuni vosa na cava? Na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala. Na cina ki na rarama na vosa, nomuni vosa na cina ki na yavaqu kei na rarama ki na noqu sala, e rawa ni qo yaco yani kina ki tai. Na nomu vuku vakavuravura, nomu itutu, nomu cecere, nomu rokovi, nomu dokai, nomu rawata, se cava ga, o na sega ni yaco kina ki tai, baleta itatao ni lakolako ya koto na Maciu na wase 17, tikina e 19, lako sobu, qai lai wilika vei nomu vale. Ena itatao ni noda curu yani ki kea. Otioti ni vosa cavuta o Jisu ena Maciu 7, tikina e 19, lako sobu, dou lako tani koi kemudou. Au sa sega ni kilai kemudou, kemudou na daukita. Dua na itatao ni noda na sega ni yaco ki tai, baleta na cava? Na noda ivalavala. Na noda ivalavala ca. Na Aisea 59, me vaka na qaqa ni masu sa cabo oti vei keda. Sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai, se me bibi na daligana me rogoca na noda qaqa ni masu. Ni sega ni rawa ga ni dodo na liga ni Kalou me ia na veivakabulai ena vuku ni nomu vakacala kei na noqu vakacala. Eda na sega ni yaco kina ki tai. Ni na turaga kei na marama, na lotu e sega ni rawa ni vakabulai iko, sega ni rawa ni vakabulai au. Na yaca ni lotu e sega ni veivakabulai. O Jisu e veivakabulai. Jisu e veivakabulai. Ena qai rawa ni yaco kina ki tai. Au sa tukuna oti mai cake ya. Rua ga na ka na isulu mo vakaisulumi iko kina. Mo turaga vinaka, mo turaga dina. Mo marama vinaka, mo marama dina. Mo vuvale vinaka, mo vuvale dina. Sa vakarau yaco yani me vaka na taledi lima, tolu, rua. Kaya o Jisu, iko rau na lima kei na tolu. A tamata vinaka ka cava? Ka dina. Ko sa cava? Sa dina na ka vica ga, au na lesi iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu turaga. Sa waraki keda mai kina. Gadrevi ga kina meda tamata vinaka, mo tamata dinata tiko na Kalou ena veigauna kece ga. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Vinaka. Tu wale ga na tiki ni sere. E vica na ka bibi au vinakata meu vakuria meu semata kina na vosa ni Kalou ena mataka edaidai. Kena imatai, ira na takoso, ira na vakarau lako tiko oqo, era bobula ena loma ni 400 na yabaki. Loma ni 400 kei na 500 na yabaki, e a vakabobulataki tiko mai na uma tamata oqo. E tu na nodra vakasama kei na nodra bula taucoko na vakasama ni bobula. Ni ra sa yaco mai ena bati ni Wasa Damudamu, ka ra sa raica ni vua tu na, vuabale tu na Wasa Damudamu. Sa tu mada vei ira na vakasama ka curuma tu na nodra bula taucoko. E curuma e voleka na 10 na itabatamata me qai yacovi ira mai. Na draki, na vakasama kei na bula ni bobula. Ni mai tu tale e matadra e dua tale na dredre. Matai ga ni ka e tubu mai na nodra vakasama, e vinaka cake me keimami semate mai Ijipita, baleta ni tu kina na ibulubulu. Oqo me keimami qai mai mate tu ena vanua lala oqo, ena sega ni dua e tagicaki keimami. Keimami mate tu na vanua liwa lala oqo, ena sega ni dua na ivakarau vakavanua e neimami me na mai caka ni se bera ni keimami bulu. Ka veicalati taucoko ena mai yaco vei keimami, ka vinaka cake vei keimami me keimami a se bobula tu ga mai Ijipita. So na gauna dau vaya ena noda rai, ena noda vakasama, ni da sotava na dredre i matada, ka da sega ni vinakata me da curuma na dredre, ka da biuta i matada e so na vakasama, e so na rai, me rawa ni da kakua ni da curuma yani na dredre da sotava ena veisiga. Au via vakaraitaka tiko, au via tukuna tiko vei keda na dredre ni bula e yaco tiko na gauna oqo na COVID, e. Na levu na veivuvale e vuravura, vaka kina na noda vuvale, veivuvale e Australia. Na dredre oqo e sega tiko ga ni da sotava o keda. Na draki ni dredre oqo e curuma na dra, na lewe, na viciko, tevu mai na vakasama, yaco na qurulasawa, ka curuma takosovi yani na veimatanitu. Kena ibalebale, na draki kei na vakasama kei na bula ni dredre oqo e sotava tiko o vuravura. O vuravura taucoko, vaka e kaya na Roma wase 8, e tagi tiko, e mosi tiko, e rarawa tiko, e waraka tiko na gauna me sucu kina. Ira na Isireli era sa mai toqo na bati ni Wasa Damudamu, era sa mai tagi tiko. Era sa mai rarawataki Mosese tiko. E? Baleta na Wasa Damudamu mai liu. Ijipita mai liu. Ka e kaya na Kalou vei Mosese, Mosese, kua ni tagi. E? Kua ni tagi, Mosese. Na vaka kena vaka na Kalou me kua ni tagi o Mosese. E? Baleta o Mosese ni tiko kea na vukuna. Mosese e tiko e kea na vuku ni Kalou. Eda sega tiko ena vukuda. Eda mai tiko eke ena gauna lekaleka ga ena vuku ni Kalou. Ia kauti keda mai ke. E? Qai kaya qo sa na Kalou vei Mosa, Mosa, kua ni tagi. E, au kauti iko tiko. E? Ena siga, raica na ka yaco ena siga, duru o kubou. Raica na ka yaco ena bogi, duru o bukawaqa. Cava kena ibalebale? Au tiko. Tale ga na dredre ni bula. Tale ga na ka e yaco e vuravura. Vei tale ga na COVID se cava tale, e? O yau, au veivakauti tiko. O yau, au veiliutaki tiko. O yau, au na sala vata kei iko. Au na tokoni iko, au na karoni iko. Baleta cava? Baleta iko na noqu tamata, au maroroi ena grace, loloma. E? Au dau kaya tiko o yau na vosa vakaperitania, the grace of God. E? The supreme desire of God, the grace of God. E lako mai vei keda in the supreme desire. Nona ga na Kalou me mai sereki keda, me vakabulai keda, baleta ni da luvena. E? Tale sara ga na ka dredre eda sota kaya. Nanuma e utomu e koto kina na loloma na Kalou. Cava qai yaco? Kaya na Kalou vei Mosese, Mosese, cava tiko na? Kaya Mosese, na ititoko. Ka ga tiko na. Ka ga tiko vei iko, o na bula kina. Kena levu se kena lailai, o na bula kina. Ke sa na lailai, au na vakuria. Ke sa levu, au na tokona, au na maroroya. E? Mo kua ga ni cegu oca ena nomu vakabauti au. Rawa ni o cegu oca na ka tale eso e tara na yagomu. Baleta na yalomu e sega ni dua e rawa ni tara. E? Ko na ka tiko vei iko. E yalomu e loma. Sega ni rawa ni tara o vuravura. E? O yau ga Kalou. Au bulia, au maroroya, au vakania, au vagunuva. O yau ga au na laveta, au na karona, au na tala tiko. E? Ko i leqataka na Wasa Damudamu tiko tau. E? Na ka e sega ni raica na Wasa Damudamu, na ka e tiko e yalomu. Na Kalou. Ko vakabauta tiko, lako tiko mai na veisiga tabu mai lotu tiko. Mai vale na lotu vakavuvale. Na ka e tiko e yalomu, ena sega ni kauta tani rawa na tevoro. Sega na nona kaukauwa. Baleta sa yaco oti mai Kalivari na mate kei na tucake tale ena ikatolu ni siga. Qaqa sa nomu ni siga edaidai. Vakatukuni tiko vata vei keda na imatai ni vunau. Eda na yaco kece i tai, e? Ni ra sa tukuna mai qo na Kalou, sa tukuna tiko vata na ligamu na ititoko, dusia. E? Kena ibalebale me vakayagataka. E? Me vakayagataka. Qai lako mai na kaukauwa ni Kalou. E? Ni ko sa vakayagataka na ka tiko vei iko ena nomu vakabauta. E? Ena qai mai vakuria me pusutaka na kaukauwa ni Kalou. E? Mo vakabauta tiko na ka e tiko vei iko ena vakalevutaki me drau. Me vaka na vunikau ya, na kau ya, kau Jisu, e? Joni wase 15, e? E? Vua e drau. E? Ena levutaki sara. Vakabauta tiko na kaukauwa ni Kalou e kauti iko tiko ena nomu lotu kei na nomu vakabauti koya. Era sa butu rawa ena Wasa Damudamu na ititoko ko e tukuni vei keda na mataka edaidai, na vakabauta tale ga. Nomu vakabauta na Kalou. E? Sa tara na ititoko na wai. Na gauna e tara kina na ititoko na wai, qai basu, qai kabasu na wasawasa. E? Ra qai lako ena qele mamaca. Ni tukuni vaqo na qele mamaca era lakova, era tukuna e so na vuku, na qele mamaca era lakova, qo na uto ni qele. E? Na uto ni qele ena loma ni Wasa Damudamu. Baleta na uto ni qele e kaukauwa, sega ni loloma. E? Ke ra lako ena vanua e sega ni tiko na uto ni qele, ena uruuru na yavadra, e? E? Na sega ni lako rawa. Era lako ena loma ni lomadonu, me ra butuka na uto ni qele. Baleta ni ra lako tiko ki tai. Na cava na yavu, kaya o Jisu, noqu vale lomadra na tamata, tiko kina, lasu voli kina, e? Na yavu, na vale, o koya. Na yavu, Jisu, e? Na yavu ni vanua meda butu kina. Yavu ni vanua meda toso kina, noda vakabauta. Me kauti keda tiko na noda vakabauta na Kalou. Ena gauna dredre, na draki dredre oqo, me kauti keda tiko ga. Sa na gauna, kemuni na wekaqu, ni o sa oti na nomu masumasu vakavuvale, vakanomodi mada ena 1 se 2 na miniti. E? 1 se 2 na miniti. Baleta na cava? Baleta me rawa ni vosa vei iko na Yalo Tabu. Tomana mada, e? O, ni o vakanomodi ena 1 se 2 na miniti, o na qai rogoca na domo lailai ni vosa mai yalomu, me tukuna vei iko na Yalo Tabu na cava. E? Me vakataka na siga oya ni sa soli na ititoko me tara na wai, a mamaca, era sa qai lako rawa na Isireli. Vaka na yasa matau kei na yasa mawi. Yasa ni matau na yasa mawi, wai sa noqo, wai sa noqo. O Jisu, o yau na wai ni bula. E? O koya, ena yasana matau kei na yasana mawi, ena koto kina na nona dra me maroroi iko. E? Na nona dra, oya na nomu wall. That is your wall. E? Na nona dra na wall ni nomu bula, nomu vuvale, ira na luvemu, ira na makubumu. Sega ni wall ga na siga edaidai, ena vei century e liu. Baleta nomu dina vua na Kalou. E yavalata na Luve ni Kalou mai lomalagi me mai mate, mo sereki, mo bula, mo galala. Na dra oya, nona dra, ena maroroi iko tiko me yacova na gauna o na yaco kina i tai. E? Me yacova na gauna o na yaco kina i tai. Ira sa toso tiko, era lako ena vanua mamaca, era qito na gone. Eda raica me da raica mataravutu. Era na qito na gone, ni raica na wasawasa sa na qo, na bai sa na qo, na bai sa na qo, e? Era via tara na ba qo, era via tara na ba qo. E? Ira mada na lako tiko, era lako tiko na nodra icolacola. E? Era lako tiko, era dreketa tiko na nodra icolacola, na ka me ra na biuta i tai. Nodra vale. Era lako rawa. E? Era kauta na nodra icolacola. E? Baleta ni tiko na nodra isasavai. E? Me tiko e liu na duru wakubou ena siga kei na duru bukawaqa ena bogi, vakaraitaka ni sa tiko na Kalou. Presence. E? Era sa yaco kece sara ga i tai. Ni sa yaco i tai, sa veivamatu na lomadonu ni wasawasa o ira na, e? Mataivalu nei Fero. Matanitu taucoko, qaqa taucoko, mataivalu taucoko. Mataivalu, ke o ni na wilika ka kila na history. Ko ni wilika na history ni Volatabu, qo na mataivalu, qo na mataivalu qaqa duadua e vuravura ena gauna ya. E veiliutaki kina o Fero. Au sara ga e lomadonu. Era yaco tu i lomadonu. E? Era sa yaco i tai na Isireli. E kaya na Kalou vei Mosese, taura nomu ititoko. Dusia lesu me drodro lesu na wai. Nomu vakabauta na Kalou ni tiko e lomu, ena vakarawarawataka vei iko na medrea ni bula. Na medrea ni bula, Na me dre ni ka e tu matamu, se nomu vanua ni cakacaka. Ko na computer tu qo. Se dua na ka o via vakatulewa kina. E? Ka sa rui me dre e matamu. Na veivakasama verevere tu. E? Nanuma na italanoa kei Mosese. Sa yaco i tai, baleta ni kauta tiko na ititoko. Sa yaco i tai qai tukuni vua, dusia lesu na wai. Me suka lesu na wai. Baleta o ira na keu meca, me ra vakamalumalumutaki. Me ra luvuci na keu meca. Baleta o ira na keu meca, e sega na nodra qaqa ni o vakararavi o iko vei au. Baleta iko na nomu qaqa e tiko vei au. Nomu kaukauwa e tiko vei au, Mosese. O yau au talai iko tiko. O yau au talai iko tiko, kua ni guilecava tiko nomu ititoko. Ni lako nomu ititoko, lako vata tiko na noqu qaqa. Ena siga ena maroroi iko na durua kubou. Ena bogi ena maroroi iko na durua bua. Kena ibalebale, presence ena tiko tawamudu vata kei iko me yacova ni o yaco i tai. Emeni. Emeni. Ena itutu ni siga nikua. Taka ni da wilika tiko na noda lesoni, ia na lesoni ni Siga Tabu nikua. E? Me vakadeitaka tiko vei keda ni ka dina tiko na ka eda cakava tiko qo. Vata kei ira era kaya ni ka lasu ka eda cakava tiko qo, o ira qo era yaco ga i vuravura. E? Vuravura cava tiko i vuravura? Vuravura e rua ga. Ke sa sega ni yaco ga na bula, o lako i E vuravura. Ia cava i vuravura, ya na vanua cava kina. Ko da lako kina, e? Baleta na noda vakabauta e kauti keda i tai. Meda masu. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Me lutu sara na nomuni vosa ena kena qele dina. Kumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Keirau na qase, dua mada ga na sere me dua ga na tikina kerekere. Bera ni qarava na. Ena bogi a soli kina me vakamatei na noda Turaga, na noda iVakabula o Jisu. Sa oti na vakayakavi, sa taura na madrai o koya, dovia ka kaya, oqo na yagoqu sa dovi ena vukumudou. Ka vaka tale ga kina na bilo ni sa oti na vakayakavi, ka taura o koya, kaya, oqo na noqu dra ni veiyalayalati sa liviraki ena vukumudou. Gauna kece ga dou na gunuva kina, dou kila niu sa tiko vata kei kemudou. Na yago i Jisu kei na dra i Jisu, ni da mai vakaivotavota vata kina, oqo na kakana ni noda lako vakayalo. Tiko na kakana eda kania ena veisiga ena dela ni teveli vakarautaki. Oqo na teveli ni vakayakavi ni Turaga, me da vakani kina, me vakani kina na yaloda me kaukauwa, me rawa ni da lako tiko ka da vala tiko ena vukuda na Kalou kei na nona kaukauwa sa tiko e yaloda. Oya na yago i Jisu ko sa tucake tale mai na mate kei na nona dra. Meda masu. Kemuni na Kalou. Sa tu oqo na yagomuni kei na nomuni dra. Keimami sa sega ni doudou me keimami toro mai ki na nomuni kanakana tabu oqo. Keimami vakararavi ki na neimami yalovinaka kei na nomuni loloma levu ga. Sa sega ni rauti keimami me keimami tomika na meme ni madrai sa qeqera mai na nomuni teveli. Keimami sa kila tu ni sa nomuni itovo ga na yalololoma. Sa vakaraitaka na nona mate na Luvemuni mai na kauveilatai ena vuku ni neimami ivalavala ca. Turaga, ni vakani keimami, ni vakasavasavataki keimami, ni vakaukauwataki keimami, ni ceguvi keimami me keimami lako tiko ena yacamuni. Ena vukumuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Na yaca i Jisu, na noda Turaga. Au kania vakasamataka na yalo vakavinavinaka. Levu ni nona loloma, loma iVakabula. Nona solia na yagona me bula mai na veivalavala. Keitou sa mai kerea na nomuni tiko. Keitou sa mai kerea mo ni vakaukauwataki rau na nomuni tamata. Kei na qaravi tiko na sa. Soli keimami tu. Maroroi keimami, tokoni keimami, nomuni tausi. Na yago i Jisu na nomu Turaga, taura ka kania ka vakasamataka ena yalo vakavinavinaka. Levu ni nona loloma na nomu iVakabula. Ena nona solia na yagona me mate ena vukumu kei na vukuqu. Mo bula mai na nomu ivalavala ca, mo bula vua na nomu Kalou. Na dra i Jisu na nomu Turaga. O koya sa liviraka na nona dra ena vukumu kei na vukuqu. Mo rawata kina na bula vinaka kei na bula vou. O turaga, marama qaqa, me ra bula vinaka o ira na luvemu, ira na makubumu. Ni ra kila ni ra vakaukauwataki, ra lomani na kaukauwa levu ni noda Kalou. Oqo na dra, oqo na yago i Jisu kei na nona dra. Taura, kania, vakasamataka. Levu ni nona loloma na nomu iVakabula kei na noqu iVakabula. Nomu Turaga kei na noqu Turaga. Veitalia na noda malumalumu. Veitalia na noda ivalavala ca. Sa solia, sa liviraka na yagona kei na nona dra. Meda bula kina mai na noda malumalumu kece ga. Ia meda bula me da bula vua na Kalou. Kemuni na wekaqu, ena mataka ni siga tale edaidai, ni sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, me solia kina na Luvena e dua bau ga ka vakatubura, me kakua ni rusa e dua vei ira sa vakabauti koya, me rawata kece ga na bula tawamudu. Io, sa kakana dina sara na lewena, ka wai ni gunu dina sara na nona dra. Da sa mai vakaukauwataki kina ena mataka edaidai, ni ko gunuva, kila ena yalomu kei na nomu vakabauta ni sa tiko ena nona vale ena yalomu na nomu Kalou. Ena maroroi iko, ena taqomaki iko, ena sauma na nomu vakatataro, nomu tatadra taucoko ena biuta e matamu ena veiyabaki mai oqo. Vakabauti koya. Ena bokoca nomu ivalavala ca, ena guilecava nomu talaidredre. Tamai keimami, neimami Kalou, sa qai tubu vakalevu sara na reki kei na vakavinavinaka na yaloi keimami. Sa vaka e dua na mata ni wai bula sa tovure tu, ka sega ni maca rawa. Keimami vakabauta ni sa tovure yani ki tai ki na bula ko ni vakarautaka vei keimami. Keimami sa baci mai vakani ka vagunuvi ena yagomuni kei na nomuni dra ena ilakolako balavu oqo, Tamaqu. Keimami sa vakabauta ni ko ni tiko kina na Kalou. Tamaqu, sa mai laiva na nodra bula na turaga kei na marama, cauravou, goneyalewa, ira nomuni lalai kei na ligamuni ena mataka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Ke so e vinakata na masu, lako mai, e kemudou na dua se rua na idabedabe. Na masulaki kemudou, keitou na masulaki kemuni ena mataka edaidai. Me soli lesu na kaukauwa, me soli lesu na bula, e? Vakabauta na kaukauwa ni Kalou, e? Sa rogoca na ivunau, sa rogoca na vosa, e? O sa rogoca na veika kece oya, vakabauta tiko ni Kalou e tiko vata kei iko. Ena maroroi iko, ena karoni iko, ena vosoti iko, ena vakaukauwataki iko, ena tuberi iko. Ena ligamuni matau, ligana imatau. Sa dau dina ena mataka edaidai. Tiko ga e yalomu na ka o vinakata me cakava na Kalou vei iko ena mataka edaidai. Na ligai keitou ena lako ga. Ni sa lako na ligai keitou, sa lako na kaukauwa ni Kalou. Emeni? Emeni. Mo vakabauta tiko e yalomu ni Kalou e tiko vata kei keda ena mataka edaidai. Emeni. Ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Kauveilatai Jisu, kauveilatai ni qaqa. Sa bokoci nomu ivalavala ca na Luvequ lomani. Sa vosoti na Luvequ lomani, lako na vakabauta. Mataka edaidai, vinaka vakalevu sara na bula. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Nomuni tamata na luvemuni. Tiko e yalona na ka o vinakata na Kalou ni vakatauca edaidai. Ni sobu vua na kaukauwa ni tucake tale mai na mate kina. Ni sobu na kaukauwa ni Yalo Tabu. Ni sobuti koya na Kalou. Curumi koya Turaga. Nomuni italai vakaukauwataki. Saga ki na lomana kei na yalona. Maroroi na nona vuvale. Vinaka vakalevu na nomuni. Tarai koya na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu Jisu. Emeni. Tamaqu, mataka edaidai. Emeni. Ena vinaka. Sa drodro na nomu yalo. Curuma na lomana na yalona, na nona bula totoka. Sereki koya, vakavotaki koya, na yalo dina, yalo vinaka, na nona itavi, nona vuvale, nona lotu, nona vakabauta. Bokoca na nona ivalavala ca. Kauta mai na tabu ni mataka edaidai, ni sereki koya. Sereka na yalona, sereka na nona bula. Vinaka vakalevu sara na kaukauwa, na bula, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na vuniti. Vinaka vakalevu. Kaukauwa i Jisu. Haleluya. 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 Tamaqu, nomuni vada sa tu e matamuni. Amen, Jisu. Nomuni kaukauwa me lutu. Amen. Sobu. Amen. Nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu. Vinaka Jisu. Tuki koya na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Na yaca ni Kalou Tamada, kei na Luvena, kei na. Amen. Nona gagadre kauta mai mataka. Ni sauma na nona gagadre. Ni sauma na nona vakatataro. Tu na ka e malumalumu kina. Ni vakaukauwataki koya na Kalou. Sa na gadreva dina sara na nomuni dra. Sa sorovaka na yagona, na yalona vei Tamai. Maroroi na nona bula me dua tale na ilakolako vou. Sa kaukauwa na bula vou. Sa vakalesui na lagilagi, na vakarokoroko me nomuni. Jisu neimami Turaga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Tamaqu, sa tu e matamuni na noqu bula. Io, Jisu. Sa tu e matamuni na Turaga. Vinaka. Ke tu na icolacola e yalona. Vinaka. Ni sereka na Yalo Tabu na mataka. Emeni, Jisu. Ke tu na lomatarotaro na Turaga. Ke curuma tiko na lomana kei na yalona. So na ka e sega ni sereki rawa kina. Tamaqu, se sureta na Yalo Tabu. Ena yaca i Jisu na noqu Turaga. Sereka na lomana. Me liviraki na nomuni dra. Me ubia na nona bula na nomuni dra. Ena mataka edaidai. Sereki na nona bula ni marama kaukauwa qaqa. Nona qarava, nona itavi ena mataka. Emeni. Vinaka vakalevu sara nomuni veisereki. Vinaka vakalevu sara mataka oqo. Vakalesui me nomuni na lagilagi ena vakarokoroko. Nomuni Jisu. Tamaqu, ena veitabavi ni veikau. Sa dodo vaka kina na liga ni Yalo Tabu. Me curuma na nona bula na nomuni. Manayaleyale, nomuni vata. Me lutuki koya na mana kei na sau ni Yalo Tabu. Ena mataka edaidai. Sereki na ka dodonu me sereki. Vakamalumalumutaki na cakacaka ni butobuto. Sereki na veika makawa. Veika e vakarerei kina na yalona. Me serekitaki na mataka edaidai. Rere, sega na nomu tikina na vanua e tiko kina na Kalou. O sa rusa oti ena loma ni bulubulu. O sa mate oti, mate kei na kena batigaga. Nona na Kalou, mataka edaidai, nona iyau na Kalou. Sa soli lesu vua na Kalou na nomu bula, mataka edaidai. Maroroi, mo karoni, mo taqomaki, mo ubi ena nona dra savasava. Yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu me nomu na veivakasavasavataki, na veivagalalataki. Emeni. Keimami rokovi kemuni. Keimami dokai kemuni na kauveilatai ni qaqa, na kauveilatai ni noda Turaga. Tamaqu, au sa masu ena mataka. Me lutu i loma ni yagona ni yalona na nomuni vada, na nomuni kaukauwa ko ni vakaraitaka mai. Na dra ko ka bokoca na ivalavala. Na dra qo a solia na mana vei na sau. Me tu cake me mana. Me tu cake me lako. Me tu cake me bula. Me tu cake me kaukauwa. Me tu cake me sau na nona vakatataro. Kei na veika kece sara e dau nakita ena lomana ni sau mai na mataka edaidai na noqu Kalou. Na vakalevu sara. Na vakalevu sara, veika e fia loma na nomuni vada, ko ni na vakacegui ena mataka edaidai. Sega niu kila, ko ni kila duadua ga ko i kemuni. Nona bula kei na nona masu kei na nona veiwekani vata kei kemuni. Tamaqu, au sa solia oya me ka dina na nona masu, e ka dina na nona veiwekani, e ka dina na nona gagadre ni sauma. Haleluya. Haleluya. Ni sauma na nona gagadre. Saumi ka. Lomana kina. Sauma mataka edaidai. Sa takoso na mataka edaidai. Sa savai koya na wai ni wasa. Sa taura na nona ititoko, na nona sa muri kemuni edaidai. Ena mana na nomuni salavata kei koya na nona vuvale. Tamaqu, na nomuni vada sa tekiduru. Na lomana kei na yalona o ni kila. Au sa mai tokona ka e tu e yalona. Au sa mai tokona meu solia vei kemuni na nona bula. Na yagona kei na yalona na Turaga. Ni vakayalomalumalumutaka na nomuni vada kei na nomuni kaukauwa kei na nomuni lako. Ni vakacabea ena nona bula na nona gagadre me ka dina. Me raica na ka e vinakata ni se vulavula me takoso rawa kina. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni sa bokoca na ivakavaka. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai na nomuni tiko. Na vakalesui, na lagilagi, na vakarorogo me nomuni. Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Last bera ni tini na secretary na mataka nikua, sa rui sa tiko ga na vakavinavinaka. Sa tavi ni dai ni na mai qarava na Kalou. Au vakabauta ni liwa vei keda na cagi ni Yalo Tabu na mataka nikua. Eda sega ni kila na vanua e liwa mai kina. Na kila duadua ga o koya. Da vakavinavinaka ni sotavi na veibula ena mataka nikua. Ia meda lako yani, meda tukuna tiko ni o Jisu ga ko solia vei keda na bula. Wesele vei keda na veika kece ga eda gagadre koya kina ena vuravura, eda bula vata kina. Noda icolacola, noda leqa. Sa da vakatakila ga vei Jisu ni o koya ga na sotava tu na bula kei na vuvale. Sa cavuta la na vakavinavinaka ena mataka vinaka nikua ena vakavuni vosa bula ni Kalou, turaga ni talatala, na kena mai vakadewataki, kena mai vakalutuki ena loma ni veitabaqele era dabe ena mataka nikua. Ciqomi vakavinaka na vosa bula ni Kalou. Neimami kaukauwa, neimami vucevuce ni vakanuinui. Veigauna vinaka sa tu e mata keimami. Sega ni dua na ka e tu vei keimami me idola ni veika ni sa mai vakataki kemuni kina na mataka nikua, na iwase ni sakaramede me vakayavu Turaga. Ni vukoli, ni dokai kina na Kalou. Kina ga noda veiqaravi vakayalo ena mataka vinaka nikua, ena dua na sere sa vakarautaki. Na oti ga na sere, ni sureta na turaga talatala me mai tinai tale na sekula na masu. Na masu vakarautaki. Yaco dina kena siga meu sa sota kei Jisu, kau sa liga lala kina, sega meu tubera tu. Sega ni meu kauta yani meu sa vakatauca na noqu ka ni veiqaravi vei Jisu Karisito. Niu saravi tu vei Jisu, au sa vakacegu ga, ia niu liga lala tiko, au sa yalomadua. Sega ni meu kauta yani meu sa vakatauca na noqu ka ni veiqaravi vei Jisu Karisito. Isa noqu veiyabaki maumau wale yani tu, ke a vakayagataki vei Karisito Jisu. Sega ni meu kauta yani meu sa vakatauca na noqu ka ni veiqaravi vei Jisu Karisito. Yalomu na veiwekani tou yavala tu edai, me ra sa qarai na tani me ra bula kece ga. Sega ni meu kauta yani meu sa vakatauca na noqu ka ni veiqaravi vei Jisu Karisito. Emeni. Keri ira na luveda me ra dabe mai liu qo, e? Come in front here, please. You like to sit or stand? Like to stand? Ia, dabe. Keri, baleta na sereki ni vuli. Ia. Kei na vakarau tekivu tale ni vuli. Era masulaki na luveda, e? Vanua ga ni dabe tu kina, kerea na ligamuni, e? E dodonu na nomuni vakabauta ni ra na maroroi, ni ra na karoni, era na tuberi na gone, era na ubi ena dra savasava i Jisu, e? We are praying for you kids this morning, asking that our Lord and our God will be protecting you, guiding you, eh? And during that you'll be going back to school, you feel the strength, the inner energy, eh? The spiritual strength of the Lord, eh? He will be with you. Eh? We will be praying in Fijian, but just remember this, His presence. You come to church on Sunday morning, you get that presence, and that presence lives in you, right? Always. Whatever happens, presence of Jesus and the Holy Spirit lives in you, right? That He will guide you, He will protect you. So we are praying for you just to affirm that presence, that continual presence all the time in your life, right? Okay. Let's bow our heads in prayer. Eh? Close your eyes. All close your eyes, please. Yeah. Da masu. Tamaqu, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Mataka edaidai. Ira na luvei keimami. Solia na yagodra, na yalodra, na nodra bula vei kemuni. Mo ni tiko vata kei ira na Kalou. Mo ni sobuti ira na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keimami kerea na vuku dina ko ni solia vei Solomoni. Vuku oya me nodra na mataka edaidai. Na itekivu tale na ilakolako vou ni vuli, me ra kua ni lako duadua vata kei ira. Ko ni lako vata, sala vata kei ira na Kalou. Lord, we thank you, we honor you, we bless you. Thank you for our children. We ask that the wisdom that you gave Solomon will be with them right now. Amen. That you will put into their hearts, into their minds, that wisdom, Lord, to guide them, to protect them, to lead them, and to cover them. Shower your blessing upon them right now, so that whatever they want, you, Lord, will satisfy the inner desire of their needs, the inner desire of their hearts, the inner desire of their minds. Lord our God, let their spirituality grow in them. Amen. For them to know that the Creator lives, and He lives in their heart. Thank you, Lord, for being with them this morning. Thank you, Lord, for forgiving them. Thank you, Lord, that you will walk with them, that will continue to go and protect them. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai. Ni sa sobu oti na nomuni mana, nomuni sau, nomuni veivakalougatataki vei ira na luvei keimami. Keimami sa qai kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Loma soli wale i Jisu na Luvemuni. Dau veituberi, dau veivakacegui ena nomuni Yalo Tabu. Kalou lewe tolu ka dua bau ga me neimami na nomuni kaukauwa, nomuni vakacegu. Mataka edaidai, neimami Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu.